Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana avungwa mbee wa 300 kuma yelanĩ ya Waita kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ nĩmatethekie na syĩndũ sya kũtũmĩa ta savunĩ, mauta ma kwĩvaka, tũtaulo twa mwei kwa aka, o ũndũ ũmwe na lĩu kuma ovisinĩ wa minista mũvĩanĩ wa kĩthĩo, mĩvaĩ na mũika na mathaũ kaũntĩnĩ ya Kitui, Phoebe Mutemi. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa ndambũka ĩĩ nĩwakũlya ene nthĩ na makundi kĩvathũkany'o kwosa ngelekany'o ĩĩ na kũtambũka mayelanĩ kũnenga avungwa wĩkwatyo ũndũ ũmwe na kũmataa na kũmanenga ũtethyo. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo kavinda ka ndambũka yelanĩ ya Waita, minista ũ mũvĩanĩ wa kĩthĩo, amũika, mĩvaĩ na mathaũ kaũntĩnĩ ya Kitui, Phoebe Mutemi, nĩwasya kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmane wĩkwatyo avungwa na kũmathangaasya na ĩngĩ kũmavundĩsya kũvĩtangana na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Today, the Department of Gender, Culture and Social Services, we have visited the Waita Prison, where we have come to show love, to give hope to the inmates, and to encourage them that this is not the end of their lives. Under the Department of Social Services, that is where we look at the vulnerable people. And this time, as we go through the 16 days of activism, where we are fighting and sensitizing people to fight against gender-based violence for women, men, boys, and girls, we have said that we should visit the inmates so that, first of all, we can sensitize them against gender-based violence, because we know a majority of them, they are here in one case or the other, having maybe undergone or done something which is not right, maybe to women, also to men, and also to young girls and boys. So we are preaching the gospel of people should stop. Kavindanĩ kau, Phoebe Mutemi nĩwathuthya ene nthĩ kavindanĩ kala avungwa mauma yela makamathangaasya na kũmane maũtao nĩ kana kwaĩlya mĩkalĩle yoo ya thayũ ĩtina wa kũmina ivungo syoo yelanĩ. Everybody should know that these are human beings, they are of value, and their story do not end in these prisons. They have the life ahead of them, and they are here only to be corrected and they get back to the society. I want to call upon all the people that we should know that at the end of the day, after the inmates are corrected, they are coming back to the society, and they need some support, social support, psychological support, so that they can be able to integrate with the other people. And under the social services, we also have people who are qualified, who normally talk to these people, so that when they are going to meet the others outside, because we know there is that stigma that one has been in prison, and they fear how will they get into the community, into the society. So we take them through guidance so that we can integrate them to the rest of the society. Ũtee na kũmathuthya, avungwa mbee wa 300 yelanĩ ya Waita nĩmatetheka na syĩndũ sya kũtũmĩa ta savuni, tũtaulo twa mwei kwa aka, o ũndũ ũmwe na lĩu wa kũua, kũu aimathuthya ene nthĩ na makundi kĩvathũkany'o kwosa ngelekany'o ĩĩ na kũtambũka mayelanĩ. And again, as the inmates are here, they also need support because, as I said, they are human beings. And as the county government, as we show love, we have come with us some of the items which can assist them. And they are very happy to have had us here. And I encourage that organizations, individuals, they can visit the people and also preach the gospel of hope so that these people can change, because we don't want even in the community to get people who are doing bad so that they can be brought into these prisons. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa yelanĩ ya Waita, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Atwai ma mota sya bodaboda kuma Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo kũkwata mbau ĩseso ĩla yũkĩte ya kumya nthakame kana blood donation sivitalĩnĩ wa Kibwezi sub-county. Walany'o ũũ wĩna kĩeleelo kya kwongela kĩwango kya nthakame masivitalĩnĩ na mũno ũvongenĩ wa maternity, vala nthakame yendekaa kũsiĩĩa ikw'ũ katĩ wa amwaitũ ala meũtetheka. Maineenea mbingĩlonĩ sya sivitalĩ ũũ, measya nĩmeyũmbanĩtye kũseseea ũima wa mwĩĩ kwa amwaitũ na tũũkenge ĩngĩ. Atwai aa ma mota nĩmakũlya anyanyae kwĩkĩĩthya amwaitũ aito nĩmatwawa iliniki nĩ kana kũtethekea nesa vandũ va kũtethekea mĩsyĩnĩ. Sisi tunataka kujiingiza kwenye mpango huu wa kina mama ambao pengine wanakosa damu wakati wanaopata watoto, wengine wanaopata maajali tofauti tofauti, wengine ambao ni customers wetu. Pia unataka kujiingiza na kuwasaidia wasikose damu na pia waendelee vizuri. Kwa tarehe 9 mwezi huu, na hii hospitali yetu, tufikeni kwa wingi, saa 3 tuwe tumefika, tuanze kutolewa damu. Sisi wana bodaboda tumeamua tutakuwa mstari wa mbele ili kwamba tupate kutoa damu. Kwa ile agenda ya kuprevent the preventable maternal deaths by making sure wamama wote wamezalia kwa zahanati za hospitali. So hii project ya Men in Maternity ina involve wanaume na most of the blood tunapata kutoka wanaume. So tuna plead with the whole team, the Kibwezi team, business community. We are led by Mayor of the town, George Mwaura. We have gone to churches, the Catholic Church and all the churches in Kibwezi, to make sure that they'll come on Tuesday and we have good blood drive. And we are so glad that they have created time to be here today. Hebu tuwapigeni makofi kidogo for that. They have sacrificed time to be here and we are so glad. We feel the love, we feel that they are ready to really assist us to be able to do this. They are key people in the community 'cause they assist in also referring our clients to our facility, which we thank them for that. We have seen them doing great things in this Kibwezi. And also, we also want to say that we thank the leadership who's here, the leadership of the boda boda team. And I know by having engaged in all these things, we'll be able even to do other referrals for clients. Now, tutaweza kufanya, hakuna wamama watakuwa na challenge ya kufika huku. We'll have an organization to be able now to do it. Tusaidie kwa kutoa damu. Ile leading cause ya wamama kukufa wakijifungua ni kuvuja damu, sio? Tunajua. Na damu huwezi pata kwa duka, damu tunatoa kwa watu. Na Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwakwatĩanĩa na atongoi kuma nthĩ yonthe kũkũsĩĩa kwĩkĩwa saii kwa ngwatanĩo ya kĩhistoria ya wĩw'ano wa mũuo katĩ wa nthĩ ya Rwanda na nthĩ ya DRC mũsyĩnĩ wa Washington DC nthĩ ya America. Wĩw'ano ũũ wa mũuo ũla nĩ katĩ wa President wa Rwanda Paul Kagame na Felix Tshisekedi wa DRC wĩkwatĩwa kũmina kaũ katĩ wa nthĩ ino ilĩ ũla wĩthĩĩtwe vo kwa mbee wa myaka 30 DRC ya umĩlonĩ wa sua, vala mamilioni ma ene nthĩ maminĩte nũtiwa nĩ thayũ. President Ruto aiweta wĩw'ano ũũ ta wa vata nũndũ nũkwete mũuo ĩlembetanĩ ya Africa vamwe na maendeeo. President Ruto nĩ ũmwe katĩ wa mapresident ma Africa na nthĩ yonthe ala methoketw'e kyathĩnĩ kĩĩ nĩ President wa US Donald Trump. Mapresident ala angĩ nĩ President wa nthĩ ya Angola, João Lourenço, President wa Burundi, Evariste Ndayishimiye, ũla wa Togo, Faure Gnassingbe, na mwene kĩvĩla ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, Mahmoud Ali Youssouf. And as regional leaders is a testament of our collective resolve. We will spare no effort to ensure this agreement is fully realized, mobilizing every resource and partner to secure peace and unlock the region's immense economic promise. The protracted conflict on our continent continue to hold back Africa. Our current 3% share of global trade is stark evidence of how far this war has held us back. A peaceful Eastern DRC can unlock one of Africa's greatest economic opportunities. Would not be here today without their efforts. And as a result, we have the clearest and most viable path forward that we have ever had. These accords provide everything needed to end this conflict once and for all. If this agreement falters and things do not work out as they are supposed to, the responsibility will not lie with President Trump, but with ourselves. It's up to us in Africa, working with our partners to consolidate and expand this peace. For those involved, the Democratic Republic of Congo takes this solemn commitment to implement with complete sincerity all of our obligations that stem from this agreement. We will do this with seriousness, with rigorousness, and also the constant care for peace and the security of our populations, for the unity and the integrity of our territory. We do hope that thanks with the same seriousness that the Republic of Rwanda will also respect fully the letter and the spirit of the commitments made here in Washington. We are reaching out for a peaceful cooperation based on mutual respect, non-interference, and the joint struggle against the armed groups, the end of all support to negative forces, and the beginning of a fair prosperity on behalf of our two populations. The terms agreed to in June, including a permanent ceasefire, the disarmament of non-state forces, provisions for refugees to return to their homes, and justice and accountability for those who have committed illegal atrocities. Very importantly, this agreement also creates a new framework for economic prosperity. There's tremendous wealth in that beautiful earth. It's beautiful earth, but it was stained badly with blood, tremendous amounts of blood. But in the region that will support a lasting peace, and the Democratic Republic of the Congo and Rwanda have agreed to more closely integrate their economies with each other rather than fighting, and they'll be doing that. And these two gentlemen are very smart, and I think they liked each other a lot. I spent time with them. I think they liked each, some people may be surprised. I really do. I think they've spent a lot of time killing each other, and now they're going to spend a lot of time hugging, holding hands, and taking advantage of the United States of America economically like every other country does. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Andũ ma Makueni nĩmũnetisye ũiiti, nĩtwaũete vakuvĩ na vala ũĩ, mũomonĩ kwaku. Kwa kĩtumi kĩu, wakana wa matukũ 4, mweinĩ wa 12, tũkeethĩwa tũiitĩa mũkaawanĩ wa Mami Hotel, mũsyĩnĩ wa Wote, na ũnĩ wake matukũ 5, tũiamũkĩa mũsyĩnĩ wa Emali, nthĩnĩ wa Eden Mall, first floor, ĩla yĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya Shell. Umĩlai kwa wingĩ mũkwate ũiiti. Ndũketĩkĩle kũya sikũkũ wĩ na kyalya. mũsyaĩĩsya, nũndũ vaa Nature Vital Wellness Center tũnengae ũiiti ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Osea mwana waku mũkondo mweũ wa maisha kwa kũmũete Angelica Academy and Junior School Kiusiani, sukulu wĩna mawĩthyũlũlũko maseo kwa mwĩana wa mwana wa daycare nginya grade 9. Ete mwana waku akomane na ataalamu ma kĩsomo kya CBC na kũmbanw'a na kwonw'a mwolooto wa kĩwĩa. Sukulu wa Angelica Academy and Junior School Kiusiani wĩna istoria ya kũsomethya na kũvĩtĩthya syana na kũinenga mwanya nthĩnĩ wa masukulu ala mekaa nesa vaa Kenya kwa ilungu ya mbee wa myaka 14. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye, na mũsyai aĩvĩa mwana fees, mavuku ma kũandĩka na kũsoma, mwana ekwata mana nĩ kana kũtetheesya mũsyai ngalama ya kĩsomo kya mwana wake. Kwa ũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla 0722684180 kana 0704297614. Angelica Academy and Junior School Kiusiani, nothing but the best. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. Now is impossible. My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Coop Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana eki ma masavu nĩmendekaa kũkwatĩĩa teknoloji ila syendee na kumĩla ta kũtũmĩa akili ya kũseũvya kana artificial intelligence, ĩla nĩ AI, kwĩvundĩsya ũtũmĩi wa mashini na kũthũngũlũla data nĩ kana kwaĩlya wĩa woo. Mũtongoi kana president wa kyama kya eki ma masavu kya Association of Chartered Certified Accountants nthĩ yonthe, Melanie Profit, easya kana nĩalũlũmĩĩtye kwa mĩtũkĩ maũndũ ma wĩki wa masavu kũmavetea kũsyokea mawĩa na kũmaĩlĩlya mawĩa moo. Kyama kĩĩ kya eki ma masavu nĩkyeekony'a na AI kĩweta kana nĩ kũmatetheesya kũveta maũndũ ma kwĩyendeesya kana kwĩyekea ngalĩko ĩmwe. What about checking that the systems are not designed for bias? And who will stop manipulation where there's fraud? You heard of digital fraud. Because digital is invisible and it's instant, it's quick. Who's guarding against all those possibilities? So we need to worry about people who are going to alter the ledgers, especially when it comes to blockchain. And who is creating the codes and checking the integrity therein? So the modern accountant, you are not now no longer expected just to be financial record keepers or custodians of these records. Now we expect you to guard the digital integrity. You have to be digitally literate. Artificial intelligence, as it evolves, is one that has brought mixed feelings about the risks, but also about the opportunities. And at ACCA, we strongly believe that artificial intelligence positions professional accountants to actually evolve the profession, because it positions them in a way that they are best placed to be custodians of trust in a world where AI presents risks of bias, of the risk of errors. The human element and the ethical competency of professionals actually allows them to check these errors, to enhance controls and systems. Just 5 minutes. Maovisa ma mũvĩa wa itheka na ũũngamĩi wa mĩsyĩ ĩla mĩnene kauntinĩ ya Masakũ me ngwatanĩo na MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũthoima nduka syonthe sokonĩ wa Matuu, vala kĩeleelo kĩnene nĩ kwĩkĩĩthya kana atandĩthya sokonĩ ũũ nĩmethĩwa na mavalũa ma itheka, na mũno kavindanĩ kaa soko ũsu wa Matuu katĩ wa masoko angĩ wĩkwĩkwatĩwa kũtw'ĩkĩthw'a mũnosivaa. Ĩseso yĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũnini wa ovisa mũnene mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, Mũtũngi Peter, vala waweta kana kĩeleelo kya ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩ kwĩkĩĩthya atandĩthya ma Matuu nĩmethĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo wĩanĩ woo, vala ngalĩkonĩ yake Ndawa wakathĩĩa ĩtambya yĩĩ na kwenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisa aa. Ben Mũsaũ na maũvoo. Ĩseso yĩĩ kĩeleelo kyayo nĩ kũĩkĩĩthya atandĩthya sokonĩ ũyũ nĩmethĩwa na mavalũa ma itheka nzikaĩonĩ sya kweteela municipality ya Matuu. Andũ ma Matuu nĩmesĩ kana nĩmaisye nĩmeenda Matuu yambate ĩvike municipal status. Na nĩenda nĩtũngĩe Ngai mũvea na nditũngĩa ngavana wakwa Mũkumyo wa Vinya wa Ndeti nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kya andũ ma Matuu, nũndũ Matuu ĩtonya nĩ kwenda ũvika ũla tũnendaa ĩvike. Taoni ila syaĩ town council, ĩvinda ya makanzũ, ila maĩ town council like Masakũ, Mavoko, na Tala na Kangundo, nĩsyambatiw'e syavika municipal status. Na ithyĩ Matuu that time taĩ o town council, lakini tũyaambatw'a. Ũu nĩ anasye kana timu ĩĩ yooka ũcollect mistake ĩla yeekiwe Matuu yatiĩlwe ĩtina. Na vinyanĩ wa Ngai nongi wa timu ĩĩ na ngavana waitũ, Matuu nĩkũtw'ĩka municipal. Our physical planning is something that will foster a lot of development and actually a lot of social balance and social arrangement of everything that is happening in the town. And also, as from the survey department, we are very excited to provide our people with land ownership documents, because as my colleagues have said, this is a document that will help our people to even secure loans, to even do a lot of things with these documents. Peter Mũtũngi, ovisa mũveani wa mĩsyĩ mĩnene silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩwaweta kĩeleelo kya ngavana Wavinya Ndeti nĩ kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko maseo ma kũthũkũmĩa ene nthĩ. Ũmũnthĩ nĩtwetha twĩ vaa Matuu nũndũ wa kĩtumi kya kũthima kĩsio kĩla kyaĩle ũtw'ĩka municipality, nũndũ Matuu ĩendee na kwĩana, na no nginya silikalĩ yose hatua ya ũmĩnenge service ila syaĩlĩle nĩ kana kĩla mũndũ ethe eanĩwe. Na twĩ kwa niaba ya ngavana wa Masakũ, Wavinya Ndeti, Her Excellency, nĩ kana twĩanĩsye mwolooto wake wa mwene nthĩ, kũmũnenge service mbee. Okay, to the people of Matuu, finally, you have the blessings from our able governor that you'll be able to get your ownership documents. You'll be able to have a well-planned and coordinated town like other municipalities within the county. So we are able to solve your problems of boundary disputes across the whole town and the neighboring areas. MCA wa Matuu nĩwakathĩĩe ĩtambya yĩĩ, kwoou aimenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisa aya. Andũ aa mokĩte kwĩka nyamũ kuma kũla kwĩkwa physical planning, nĩ kenda andũ ma Matuu ala mate title makwate title. Ve andũ me vaa taoni yitũ, mũndũ wĩna nduka yake na nde valũa o na ũmwe wonany'a ũmũnthĩ akasya nduka ĩno nĩ yakwa. Lakini yu andũ aa mooka vaa nĩmooka kwĩka nyamũ ĩsu ĩkwĩtwa physical planning, nĩ kenda kĩla mũndũ aumĩw'e title ĩla yake. Nĩtwĩsĩ kwĩ title imwe, mũndũ waĩ na title ya 20 na aĩ na iveti ilĩ, na amatia wethĩa maikwona ũndũ mekwĩka. Tenda maanw'e, kĩmwe kĩnewe ya 20, na ũla ũngĩ 20, ĩmwe ya 40, nĩ kenda mũndũ ethĩe na document syake. Ĩseso yĩĩ ya ũmũnthĩ ũũ nĩ kĩndũ kĩseo mũno na kya vata, nĩkĩũtũteithya ithyĩ ta ana biashara na ekali ma Matuu. Andũ makwata title deeds, nĩmethĩwa matonya kwosa loans, kana makatethya andũ moo kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou, kyakwa nĩ kũtũngĩa mũvea FAO, the county government, and the national government vala yĩ involved. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.